Oke guys, tidak lama lagi nasi saya sudah matang. Mau masak sudah ini, guys. Oke guys, selamat tengah hari dan selamat berjumpa di channel Teruskan Berusaha. Tengah hari guys, saya punya nasi saya sudah masak, jadi tidak ada lauk. Jadi saya mau cari lauk di sini, di hutan. Saya mau cuba ambil itu pucuk gata, guys, untuk sayur. Boleh atau tidak? Pucuk gata, guys, saya mau ambil. Saya mau cuba. Sebab ini gata macam ubi kayu juga dia punya daun, kan. Jadi ini kali saya mau cuba itu pucuk gata buat sayur, guys. Oke, mari kita jalan. Cari, guys, cari. Gata, guys. Nah, banyak gata. Dia ambil ni pucuk gata, guys. Buat Ini dia, guys. Gata, guys, makan gata. Tadukon, manuk, oh, tuntu gata. Manuk tuntu gata, guys. Subur lagi. Nah. Guys. Kalau ikan masin. Kalau ikan sempidit bilang itu, nah. Ngam betul ini, guys. Pucuk gata. Tiada tutup dia. Memang tiada tutup. Badidi sudah. Yang ini Ajinomoto. Ajinomoto, guys. Wah, banyak betul. Oke, boleh angkat sudah. Oke, guys, kita makan. Makan bersama, guys. Nah, ini sayur pucuk getah. Seperti biasa, sebelum makan berdoa dulu. Mau tanya guys, macam mana rasa dia. Macam ubi kayu juga. Sama saja rasa ubi kayu. Ini daun getah. Mengikut kajian dulu-dulu, orang dulu-dulu, asal binatang boleh makan, manusia pun boleh makan juga. Asal makanan binatang, kita boleh makan. Bukan manusia mau dimakan. Kita pun boleh makan juga. Asal makanan binatang, kita pun boleh makan juga. Kalau kamu bilang ada getah, bilang itu ubi kayu pun ada getah juga, sama juga itu. Okey, nopongo no nabi no. Habis sudah. Siap sudah makan. Selesai. Mantap guys, dia punya sup. Sup pucuk getah. Tiada itu payau tidak sihat, sihat-sihat semua itu payau sebab banyak daun dia makan. Banyak jenis rumput dia makan. Itulah tu payau sihat, kuat, kuat lari. Banyak jenis dia punya makanan. Jadi apa saja dia makan tu, kita boleh makan tu. Itu makanan payau. Okey guys, sampai sini video makan. Sekiranya teman-teman mendukung channel ini, sila tekan like, komen, share, dan subscribe. Okey, terima kasih. Bye-bye guys.